Estando los hombres naturalmente inclinados al bien como su naturaleza es frágil y dualista, las ocasiones que los incitan al mal son infinitas y se alejan del bien fácilmente por su egoísmo natural y sus propios intereses, dijo Nicolás Maquiavelo en su libro El Príncipe. Y esto también fue muy mal interpretado, el libro me refiero. Pero también tenemos otra persona que comentó que la naturaleza del hombre es totalmente lo contrario, es decir, que son buenos de naturaleza. Y esta persona fue Rousseau. Yo quiero preguntarte a ti, ¿qué es lo que tú piensas? Si realmente la naturaleza del hombre es ser malo o la naturaleza del hombre es ser bueno.